Фи пщэдджыжь фӏыуэ, ныбжьэгъу лъапӏэхэ, адыгэ редакцэм и ныбжьэгъу хъуар адэкӏэ къыдогъэблагъэ ди программэм къызэрыпищэм фыкъыхэплъэну, нобэ фызэдгъэплъыну, ауэдэу жыпӏэ хъунумэ, теплъэгъуэхэм гъэщӏэгъуэн куэд хэтщ, ахэр зыгъэува, зыгъэхьэзыра Уэзырмэс цӏыхубэ театр студием и унафэщӏ Щтым Джамилэрэ Дыщэ жыг фӏэщыгъэцӏэ зиӏэ студие цӏыкӏум сабийхэм я абы ядэлажьэ актрисэу Радзын Мадинэ. Мис ахэр ди хьэщӏэщ нобэ, ныбжьэгъу лъапӏэхэ. Хуабжьу цӏэрыӏуэ фрихъуауэ, цӏыхубэ фӏэщыгъэцӏэри кърыватауэ фиӏэщ ахуэдэ театр студие жэуэ Хьэбэз щӏэнхабзэмкӏэ унэм и деж къыщызэвгъэпэщауэ. Дауэ фигу къэкӏа, Джамилэ, а гупсысэр? Япэ дыдэ 1500 гъэм Апщыгъуэм ди руководителыр Цагъэщтокъуэ Изабеллэт. Джамилэ мыпхуэдэу Майкъуапэ драгъэблагъэ, адыгэ хабзэм епхауэ, теплъэгъуэ гуэрэ щӏауэ шэн хуей жери. Псори дызэчэнджэщри, Бэдинокъуэ хабзэфӏ нартхэ къахилъхьар дывгъэщӏкъэ жари, абды дыкъытеувыӏа. Хабзэр къыщыбгъэлъэгъуэнукӏэ Бэдинокъуэ и уэрэдри щыщыӏэкӏэ, Шэрджэс Алий тхьэмыщкӏэ зыхуэзгъазэри зыкъытщӏэбгъэкъуэфынэ щыжысӏэм, ахьеймэ зыфщӏэзгъэкъуэн уэрэдри жысӏэну жиӏа, шыкӏэпшынэри кӏэщӏэту, Тажьджэри къытхуихьа чийкӏэ Гуцӏыкӏурэрэ? Тӏэ гуцӏыкӏу щӏауэ и шархъэри кӏэщӏэту. Майкъуапэ дыкӏуэри, Фестивалым къекӏуэлӏауэ хъуам, дэнэ къимыкӏами, региональнэт апщыгъуэм фестивалыр. Ди тажьджэ цӏыкӏум ису псоми сурэт зытрагъэххэт. Апхуэдэу цӏэрыӏуэ хъуатэрэ? Цӏэрыӏуэ хъуауэ. Ягу фрихьауэрэ фрагъэблагъэт езыхэр къэпсалъэурэ, къызэрызгурыӏуамкӏэ фи лэжьыгъэр. Драгъэблагъэт, дыкӏуэхункӏэ ягу имыкӏыжу, япэ дыдэ фыкъыщыкӏуам А Бэдинокъуэ нартхэ яхилъхьа хабзэ постановкэр ди гум икӏыжкъым, жаӏэу. Абы дыкъикӏыжри, Беллэ жысӏа иджысту потенциал фӏы дыди диӏэ, икӏи адыгэ театр ди республикэм ну народну самодеятельну диӏэкъыми, кхъыӏэ мыр сохранять дыгъэщӏ, жысӏэри, Тхьэм щхьэкӏэ къыздищта, къыздэӏэпыкъуа. Хабзэу хъуам езым тегъэпсыхьауэ уэрэд иӏэ. Уэрэдыжь, езым тегъэпсыхьауэ обрядовэ къафэ иӏэ. Ахэр дахэу утыкум къиплъхьэным щхьэкӏэ, профессиональнэу заниматься зыщӏ гупхэр къебгъэблагъэу а къэфакӏуэм къафэр ебгъэщӏын хуей, уэрэд жызыӏэми уэрэдыр жегъэӏэн хуей. Абы щхьэкӏэ теплъэгъуэ гуэрэ дгъэувыхункӏи къызогъэблагъэ ансамбль къэфакӏуэхэр, ди Черкесие уэрэджыӏэхэр. Зэпэбашыр япэ дыдэ вгъэлъэгъуэну дыщевгъэблэгъам щыгъуэ, тетхын щхьэкӏэ жыхуэсӏэр. Хуабжьу згъэщӏэгъуауэ щыта, мыхуэдиз дауэ яджа жысӏэри, куэд пыщӏати. Зауэлӏым ищӏ тхьэлъанэм теухуар, ари фша къыщӏэкӏын а жыхуэпӏэ ӏуэхугъуэм. Абы шы гупи цӏыху куэди хэта, цӏыху куэди къегъэблэгъауэ. Зэпэбашри Алий тхьэмыщкӏэ зауэлӏ тхьэлъанэ яту щыта жиӏа. Научно-исследовательскэ лэжьыгъэ ибогъэкӏуэкӏ. Утыкум къипхьэфынэкъым, зэпэбашым къикӏыркъым умыцӏыхумэ. Абы Тхьэм ещӏэри илъэскӏэ слъыхъуа а зэпэбашым и теплъэр сымыгъуэту. Дыкъуакъуэу щӏауэ баш кӏыхьышхуэ. Арщхьэкӏэ зэратхым соплъри, щыту уэтэкъым. Щылъут. Нтӏэ, И кӏэщӏу щыту. Мо Алий къысжиӏари тӏэ сцӏыхужти. Апхуэдэу сытми зэдгъэпэщри а А гъэщӏэгъуэн хъуат. Гъэщӏэгъуэн хъуат. Е дылӏын, е дылӏэн, къэгъазэ димыӏэн. Си абдзахэр къумбылмэ щэхасэ гущэба. Урысхэри къалэмэ щэджэгу гущэба. Бийр ткъутэнщи, текӏуэныгъэр къэтхьынщ. Гъуанэ махуэ тефлъхьауэ, фи гъуэгур бзэпсу, фи псыр чэнжу, узыншагъэкӏэ къэвгъэзэжыну, текӏуэныгъэ къэфхьыну Тхьэм долъэӏу. Зауэм зи лӏыгъэ къыхэща зауэлӏым хуагъэфащэт батырыбжьэ. Махъсымэ зэрыт бжьэ. Я нэхъ дахагъкӏэрэ ӏущагъкӏэрэ къахэщ пщащэм пщӏэшхуэ къыхуащӏауэ къилъытэт батырыбжьэр лӏыхъужьым хуигъэфэщэн хуей хъумэ. Уэуи-уи, ди лъэпкъэгъухэ, ди дадэ жьакӏэхухэ, ди нанэ ӏуӏэфӏхэ! Къыфхузошэж ди зауэлӏ хахуэхэр, абы я пашэщ ди пщышхуэ Идар и лӏакъуэхэм ящыщ Жылэгъуэт и къуэрылъху Сонджэлейр! Батырыбжьэр зыхуэфащэу, хъуэхъубжьэр зыхуэтӏэтыр и Сэнджэлей. А си гум имыкӏыж Адииху и образыр къыздэвгъэлъэгъуар ар спектакль. Мадинэ образ куэд игъэзэщӏа Майкъуапэ дыщыкӏуам щыгъуи, Мария Темрюковна Гуащней и образыр къэтщта. А дыздэкӏуэ фестивалым зэи Заремэ женская роль, мужская роль жэуэ яттэкъым. ӏуэху ящӏри кърата. ӏуэху ящӏри. Щыжыпӏарат а. Первый раз мы ввели этот приз, жари Мадинэ лучшая женская роль къратауэ щыта призыр, главный приз. Уэ узэрыджэгум нэмыщӏу ухэту уджэгукӏэрэ Театр студие нэхъыжьым и нэхъыщӏэ цӏыкӏухэр, абы и сабий цӏыкӏухэр уэ уи нэӏэм щӏэтщ къызэрызгурыӏуамкӏэ. Дыщэ жыг фӏэщыгъэцӏэ фиӏэу аракъэ? И гугъу къытхуэпщӏкъэ-тӏэ, Мадинэ? Ди теплъэгъуэхэр щыдгъэхьэзыркӏэ еуэ къэс сабий дыхуэныкъуэ хъут. Еджапӏэхэм дыкӏуэт нэхъ зэчиифӏэ, Нэхъ ӏущ цӏыкӏуу, нэхъ бзэр игъэшэрыуэу жытӏэу дылъыхъуу дыщытти, зы махуэ гуэрым мурад дыщӏа, Дэ езым гуп зэдгъэпэщыну. Сыт хуэдэрей цӏыхубэ гупми хуитыныгъэ иӏэ щӏэблу зэригъэпэщу къыдригъэкӏуэтейуэ, а цӏыкӏухэр къигъэсэбэпыжыну иужькӏэ. Абы ипкъ къикӏкӏэ Спутникыр апхуэдэу къызэдгъэпэщауэ щыта, Дыщэ жыг фӏэщыгъэцӏэр етта. Дролажьэ, дыпылъ, дигу ирохь. Гъэщӏэгъуэн сщохъу хуабжьу иджысту щыӏэ ди сабийхэм зэчийуэ ябгъэдэлъыр. Зэчиифӏэхэ ягу ирохь, джы сыт дыщӏэныр, джы сыт дызыхэтыныр жаӏэу ахуэдэу щытщи, дэри ди гуапэ мэхъу, дагъэлажьэ. Сабийхэм уи лъэужь зыхун яхэту хэплъагъуэрэ я джэгукӏэмкӏэ, Мадинэ? Хызолъагъуэ, яхэтхэщ зэчиифӏэхэ хуабжьу, яхэт яхузэфӏэкӏыну. Фэ фи гупым зы нэхъыжьрэ а цӏыкӏухэмрэ сэ къызихьэлӏар, сэ си щхьэкӏэ тесхар тӏу къуэдейщи, тӏури зэрызгъэщӏэгъуэну сымыщӏэу сыкъэкӏуэжа. Цӏыкӏухэр къапщтэмэ, си гуапэ хъуари, иджы пионерскэ, комсомольскэ организацэ щымыӏэж. Хэкупсэу гъэсэным ехьэлӏауэ гъэсэныгъэм пыщӏа фэ влэжьыр куэд и уасэ. Иджы а цӏыкӏухэр ныщыкӏуам щыгъуэ зэтегъэпщӏэжауэ, дахэщэ цӏыкӏу я щхьэцхэри ухуэнауэ, адыгэ хъыджэбз дахэщэ цӏыкӏу зыкъэмынэ хэбжыкӏауэ. Апхуэдэу икӏи мы хабзэм и гугъу щыфщӏкӏи шэч хэмылъу зэи ящыгъупщэжынукъым а щӏалэу зэхахыр, сабийуэ зэхахыр, шэч хэмылъу. Хуабжьу гъэщӏэгъуэн а пычыгъуэ тӏэкӏу деплъынщ иджысту абы адэкӏэ пытщэжын. Мамэ къокӏуэ. Уо, сыту фӏыт, фи мамэ пэгунэскӏэ зэи къежьэркъым. Фыджэгурэ фышхэни фщыгъупща? Дагъэджэгукъым мыхэм телефоным исщи. Мыхуэдэ дуней дахэрэ мыхуэдэ хьэуа къабзэрэ фыхэсу сыт хуэдэ телефон? Къажэ мыдэ нызэбгрыфх мыхэр. Фэр хуэдэу дыцӏыкӏунитӏу дэри икӏи мис мыхуэдэу тетӏысхьэпӏэм дытесу, ди нанэ къытхэтӏысхьэти, къебжэкӏ жыдигъэӏэу щыта. Сабинэ уэ уэзгъэщӏауэ щыта, пщӏэжрэ? Сощӏэж. Абы щыгъуэкӏэ сэ къыщӏэздзэнщи, фэ къыпыфщэ. Щӏалэ гуэр гъуэгум ирикӏуэрэ пэт, цы зэкӏуэцӏылъ къигъуэтащ. Цым мажьэ къыкӏуэцӏыкӏащ. Мажьэр нанэ естащ, нанэ хьэлу къызитащ. Хьэлур ди хьэжьым естащ, хьэм хьэпшыр цӏыкӏу къызитащ. Дызэбгъэдэту долажьэ жысӏэмэ пцӏы сымыупсыну ахуэдэ фи цӏыхубэ студиемрэ адыгэ редакцэмрэ. Хуабжьу ди эфирыр зыгъэдахэ ӏуэхугъуэ. Абы и дгъэлъэгъуахэм нэмыщӏу иджырикӏи сыт фи мурадхэр? Куэд щӏауэ си мурад икӏи сценарий згъэхьэзырауэ си гум илъщ. Алыхьым къыддигъэхъу. Тылей тхьэлъанэр згъэувыну сыхуей. Ар тесхыным щхьэкӏэ шууей гуп сыхуей. Сыщӏэхъуэпс ӏуэхугъуэу згъэувыну ара си мурадыр. Цӏыкӏухэм ялэжьахэм ехьэлӏауэ иджыри и цӏэ къитӏуамэрат жыпӏэу зыгуэрэ уиӏэ, Мадинэ? Куэд мыщӏауэ апхуэдэу пщащэ щыс, пщащэ зэхуэс теплъэгъуэр дгъэхьэзыри дгъэлъэгъуа. Къыдогъэсэбэп шыкӏэпшынэ еуэ гупхэр, Ашыбокъуэхэ Азэмэтрэ Асярэ я гуп. Ди щӏыпӏэ дахэхэм куэдрэ къыщыдокӏухьхэ. Бгы Гъуанэжь жыпӏэми, Адииху жыпӏэми, Бэчбий жыпӏэми, докӏуэ зэпыт, я хъыбархэр, я тхыдэхэр. Езы цӏыкӏухэм фи дадэ феупщӏ, фи нанэ феупщӏи, къыджефӏэж, сэри сыщыгъуазэкъым, сэри мы къуажэм сыкъыдэкӏакъым, жысӏэу апхуэдэу сыщытепсэлъыхькӏэ, зэмылӏэужьыгъуэхуу, гъэщӏэгъуэнхуу апхуэдэу хъыбархэр кърахьэлӏэ, къыджаӏэжхэ. Ахэр птхын хуей-тӏэ? Блэкӏрэ пэт жысӏэнщи. Нтӏэ. Пэжкъэ? Пэж дыдэ. ӏуэрыӏуатэм и Нтӏэ. хэплъхьэжын щхьэ. Икӏи дотх, икӏи конкурси объявлять дощӏри, къуажэ къэс езым достопримечательность яӏэхэм щхьэкӏэ ди сабийхэри а конкурсым хэту, псори ну, дохъумэ, диӏэщ тхауи сытуи. Сытми, мащӏэу къебгъэжьа ӏуэхушхуэм хуэбгъэкӏуа, Джамилэ? Къызэрызгурыӏуамкӏэ, тхыдэ хэтхэнми, ӏуэрыӏуатэ зэхуэхьэсыжынми, сабийр хэкупсэу гъэсэнуи, и къуажэ цӏыкӏур фӏыуэ имылъагъуу мыдрей къэралышхуэри хуэлъагъунукъым. Тӏэ, а бгы гъуанэжьыр фӏыуэ зылъагъум, Адииху лъапэ фӏыуэ зылъагъум, шэч хэмылъу, цӏыху тэмэм къыхэкӏыну. Псори Езы сабийхэри мэлъаӏуэ, иджы адыгэ фащэ тщыгъыу моуэ дахэу зыгуэрэ къытхуэбгупсыскъэ, зыгуэрым дыхэбгъэхьэкъэ жари, ящыгъыну хуей. Сфӏэгъэщӏэгъуэн жаӏэ, адыгэ фащэ зэрыщыптӏагъэм хуэдэу уи дуней тетыкӏэми захъуэж, жари езы сабийхэм и гугъу ящӏ. Нэхъ зэтеубыда уещӏщи, къэбжыхькъым, жи, ину удыхьэшхкъым, жари апхуэдэу топсэлъыхьхэри. Гъэсэныгъэ хуабжьи зэрыпылъыр ди фащэми, ди ди бзэми, ди дуней тетыкӏэми гъэсэныгъэ хуабжь пылъщ, егъасэ сабийхэр. Е, тӏэ, маржэ хъужыхэн, къэвмыгъэлалэ, сывохъуэхъу ехъулӏэныгъэкӏэ илъэс къэс фестивалышхуэхэм фрагъэблагъэу. Джамилэ, Мадинэ, фӏыщӏэшхуэ фхузощӏ нышэдибэрей пщэдджыжьыр мыхуэдэу псалъэмакъ гъэщӏэгъуэнкӏэ къазэрызэӏутхамкӏэ, ди редакцэм и лэжьыгъэм фызэрыхэтамкӏэ. Иджы Сэтэней и махуэм, адыгэ бзылъхугъэм и махуэм ехьэлӏауэ тетха гъэлъэгъуэныгъэр я пащхьэ итлъхьэн ипэ къихуэу жысӏэну сыхуейт, адыгэ цӏыхубзым и образыр дахэ дыдэу сыт и лъэныкъуэкӏи къэвгъэлъэгъуэну сабий цӏыкӏухэм и дей къыщыщӏэдзауэ нэхъыжьхэм я дей щыщӏэкӏыжу, я зыхуэпэкӏэкӏи, я дуней тетыкӏэкӏи вгъэлъэгъуэну фызэрыхэтыр. Нэгъабэ тефхауэ щытар Инстаграм гъэлъэгъуэныгъэт. Сехъуэпсауэ щытат, мыр сэ сщӏамэратэкъэ жысӏэу, мис иджы ди редакцэм ар къехъулӏа, си гуапэ абы фызэрыхэтар. Аращи, Сэтэней махуэм ехьэлӏауэ ди редакцэм триха теплъэгъуэр фи пащхьэм идолъхьэ. Сэ абыкӏэ фӏэхъус гуапэ фызохыж, ныбжьэгъу лъапӏэхэ, фыкъытпэплъэ гъубж къакӏуи. Адыгэ махуэгъэпсым зэритымкӏэ, гъэмахуэпэм и 91-м иублэу, и 105-м хиубыдэу адыгэ бзылъхугъэм и махуэщ. Абы иджыри зэреджэр Сэтэней и махуэ. Сэрэтинэ, сыт Сэтэней и махуэкӏэ щӏеджэр? Ди лъэпкъым дежкӏэ псом хуэмыдэу нарт хъыбархэр, нарт усыгъэхэр икъукӏэ лъапӏэщ. Нартыжь лъэпкъыр хъыжьэт, щхьэмыгъазэт, ӏэщэкӏи къарукӏи зэхуэщӏат. Я цӏыхубзхэр дахэт дыгъэ-мазэу, ялӏхэр лӏы ӏэщӏагъэм хуэгъэщӏат. Сэтэней а нарт хъыбархэм хэт гуащэщ. Сэтэней нарт псоми я анэщ. Абы и дахагъыр зэикӏ кӏуэдыркъым. Дунейм къыщыхъуи къыщыщӏэри псори япэу къэзыщӏэр аращ. Сэтэней и псалъэм. Уае кърегъажьэр, псыр кърегъэур, дыгъэр къегъувыӏэр. Дауэ дыгъэр зэрыкъигъэувыӏэр? Сэтэнейрэ Нартхэ я уанэщӏымрэ зэхуэзат. Сыт уи ӏэщӏагъэр, Сэтэней? жиӏэри еупщӏащ Нартхэ я уанэщӏыр. Махуэм зы цей сод, жиӏащ Сэтэней. Арамэ, сэри махуэм зы уанэ сщӏынщ, жиӏэри Нартхэ я уанэщӏымрэ Сэтэнейрэ абыкӏэ зэпихьахэщ. Сэтэней гуащэ цейр ибзащ. Уанэщӏыр жанти, зэуэ уанэ ищӏри тӏысыжащ. Сэтэней цейр идын имыухыурэ дыгъэ къухьэгъуэ щыхъум, къэгузавэри дыгъэм елъэӏуащ, Кхъыӏэ, къызэтеувыӏэ, си напэр стокӏыр, жиӏэри. Сэтэней и хьэтыр илъагъури, дыгъэр и пӏэм ижыхьащ. Сэтэней цейр идыхункӏэ дыгъэр къухьакъым. Дыгъэр щыкъухьэм, уанэр и дамащхьэм трилъхьэри, уанэщӏыр Сэтэней дей къэкӏуащ. Укъэсхьакъэ, Сэтэней гуащэ, жиӏэри. Хьы, цейр пхуэхъурэ пхуэмыхъурэ сегъэплъ, жиӏащ уанэщӏым и цейр Сэтэней щригъэтӏагъэри. Узэрыжаӏэм ухуэдэщ, Сэтэней, жиӏащ уанэщӏым цейр и гум ирихьыпауэ. Абы лъандэрэ, дыгъэр къухьэным и пэкӏэ, и пӏэм йожыхьри зеӏэжьэр Сэтэней гуащэ и хьэтыркӏэ. Аращ Сэтэней и махуэкӏэ щӏеджэри абы. Сэтэней щӏыхьышхуэ зэриӏэр къегъэлъагъуэ нарт хасэм щыхыхьэкӏэ. Сэтэнейри къыщалъагъум, нартыжь псори зэщӏотаджэ. Сэтэнейми хъуэхъу хужаӏэ, щӏыми хыми щыщымыӏэу. Зи дахагъэр тфӏэтелъыджэ, Сэтэнейуэ ди нарт гуащэ, гуащэу щыӏэм я нэхъ къабзэ, хабзэу щыӏэр тхуэзыгъафӏэ, фӏыуэ щыӏэм и къуэкӏыпӏэ, уи къэкӏуэныр ди нарт хасэм фащэ ину Тхьэм тхуигъапсэ. Сэтэней и теплъэм, и хьэлым техуэу щытщ щӏыхьышхуэ зиӏэ нарт бзылъхугъэ Мэлычыпхъу цӏыкӏуи. Мэлычыпхъу лъагъуныгъэ гуащӏэм, къабзэм, нэхум и гуащэщ. Абы и щэным, и губзыгъагъым удехьэхыр. Мэлычыпхъу и дахагъэмрэ и ӏущагъымрэ Нартхэ я хэкум щыӏуащ. Нартхэри абы хуэусащ. Мэлычыпхъу цӏыкӏур пщащэ дахэщ, и щхьэц лъэныкъуэри дыщэплъщ, и щхьэц лъэныкъуэри дыщэхщ. Тхьэӏухудхэм ящыщ зыщ. Къанжэм и фӏыцӏэр и фӏыцӏэщ, и нэ фӏыцӏитӏри пӏащэщ, пцӏащхъуэ кӏафэри и набзэщ, зэхэдзами я нэхъ дахэщ. Псэлъэну хуежьэмэ, мэбзэрабзэ, къуалэбзууэ уэрэд жеӏэ. Нэм къихьри ихьри и теплъэщ, плъакӏуэ зыхуащӏми я уасэщ. Нартхэм я зы хъыбарыфӏ дыдэу плъытэ хъунущ Адииху и хъыбарыр. Адииху чэщанэ лъахэм и ӏэр къыдехри, жэщыр махуэу къегъэунэхур, махуаер махуэфӏ ещӏыжыфыр, щӏымахуэр гъэмахуэу ехъуэжыфыр. А псори зылъэкӏыр Адииху и ӏэблэращ, нэхур къызыщхьэщих и ӏэращ. Адииху къауц щӏыфэр Зыхуаусэм хуэдэт щытхъу уэрэд, бланэ кӏуэкӏэ тхьэрыкъуэу тӏысыкӏэт, тхьэӏухуду пкъы зэкӏуж ӏэхулъэхут. Ауэ псом я щхьэжри Адийхэрт. Адииху арат щӏыфӏащыгъар, жэщкӏэ нурахэм къащхьэщихым, игъэбзэхт кӏыфӏыгъэ щӏым щыгъар. Ауэ а фӏагъ псоми ягъэделэу, ар мыхъуат псы щӏыӏэр щхьэзыфӏэфӏ. И къабзагъэу и ӏэр и щхьэм телъу, имыщӏат пагагъым ар гунэф. И дахагъэр нэхъри къыщӏигъэщу, гугъэр ену абы и нэм щӏэзт. И лӏыр къэтмэ пэплъэу нэху игъэщу, мыгъуэлъыжу чэщанэжьым щӏэст. Адыгэ цӏыхубэр игъащӏэ лъандэрэ насыпым щӏэхъуэпсу, а зыщӏэхъуэпс гъащӏэ дахэр къызэрыкъуэкӏынур и фӏэщ хъуурэ къэгъуэгурыкӏуащ. Арагъэнщ нарт эпосым хуабжьу щӏигъэлъапӏэр Дахэнагъуэ. Абы и пшыналъэм ӏущагъэ ин халъхьащ ар зыусахэм, и купщӏэри зытеухуар мыращ. Насыпыр, гъащӏэ дахэ бгъуэтыныр, емызэшыжу бэнэн, лэжьэн хуейщ. Дахэу щыӏэм я нэхъ дахэт, тхьэӏухудхэм ар я щхьэжт. Ар жэщ кӏыфӏым и мазэгъуэщ, пшагъуэ махуэм и дыгъэпсщ. Данэм хуэдэщ и щхьэцыгъуэр, дахэ нагъуэ, нагъуэ дахэ. Зекӏуэ кӏуамэ, нэхъ шу хахуэщ, хуарэм тесмэ, нарт шу бжьыфӏэщ. ӏуэхуфӏщ, щӏафэр и ӏэужьщ, и ужь уихьэм ущӏэмыхьэ, ущыхьауи укъелынкъым, ар жыхуаӏэр дахэ нагъуэщ, дахэу щыӏэм я нэхъ дахэрщ. Нобэ Адыгэ бзылъхугъэм и махуэр щыдгъэлъапӏэм дэ нэӏуасэ фыхуэтщӏащ нарт бзылъхугъэхэм щӏыхьышхуэ зиӏэхэм, Сэтэней гуащэ, Мэлычыпхъу, Адииху, Дахэнагъуэ сымэ. Адыгэ бзылъхугъэ, сыту мыхьэнэшхуэ иӏэ а псалъэм? Сыт хуэдиз дахагъэ, ӏущагъэ, къабзагъэ, гуакӏуагъэ къыпихрэ а псалъитӏым? Ди анэфӏ нэхъыжьхэ, Тхьэм фигъэщӏэращӏэ, унэгуащэ псори Тхьэм быныфӏэ фищӏ. Ди хъыджэбзхэу щыӏэр, фрырехъу нысащӏэ, фэ фи махуэ лъапӏэр угъурлы Тхьэм тхуищӏ.